panów wesele, stanie się przed obliczem Pana z okrzykami radości. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami Jego przedsionów. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Wśród codziennych moich jemu
Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niech ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem zejdzie sprawiedliwość.
łaskawszy Ojcze, wyznajemy wiarę w Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Spraw, abyśmy dawali świadectwo o Nim naszym postępowaniem. Ty posłałeś swego Syna, aby zbawił ludzi. Uchroń świat cały i naszą Ojczyznę od wszelkiego nieszczęścia. Niechaj nasz świat opromieniony weselem z przyjścia Twojego Syna osiągnie pełnię wiecznej radości. Pokaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Spraw w swoim miłosierdziu, abyśmy pobożnie i trzeźwo żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały Chrystusa. Pokaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba.